cambiaré mi vergüenza. Fueron las cadenas que estaban atando a mi corazón. Mi dolor y mi enfermedad los entregaré. Recupera esa bendición porque gracias a esa sangre derramada en el Gólgota, nosotros estamos aquí libres para adorar a Dios. ¡Aleluya! Nunca a los jóvenes, nunca se dejen quitar lo que Dios ha puesto en ustedes. Aquí hay adoradores, aquí hay predicadores, aquí hay profetas, aquí hay un grupo de jóvenes impresionantes que tienen cosas grandes, pero que ustedes tienen que motivarse ustedes mismos. Los líderes que están al frente del grupo tienen que motivar a aquel que no quiere adorar, tienen que motivarlo porque es así. Porque yo he estado en iglesias en las que es impresionante. Pasa un joven y ese joven cantó, pasó otro y no se siente diferente. ¿Por qué? Porque hay un compromiso. El compromiso es bien importante. Por ejemplo, nosotros, el pastor, él se preocupa por el mensaje. Él ora por la palabra. ¿Me entiendes? Entonces, de igual manera, si nosotros, todos los que tenemos privilegios, una lectura bíblica, usted tiene que leer la palabra. Los entregaré por el gozo de Dios. Sí, Señor, sí, sí, Señor. Sí, Señor, sí, sí, Señor.